Smuise Seán Ó Dúrois nó John Dorrans as Berla agus dasman is in aidfag faoin tú asasan aidfag na bhfuil níos móna tríchéad duine in a gcónaíon. An táir an mar an ánscoil bhí me Janústaidir an bhéarla ar litríocht an bhéarla agus in dhéadú an chéad bhliain na chuiriste rinn mé éireacht áhrú agus gáil leis an Ghaeilge mar bhí spéis agam san Ghaeilge is níos mó spéis sa Ghaeilge na mar a bhí agam sa bhéarla agus ar an drochúir ní hacalam sin anú gan an dúntas a chailliú agus mar gheallar sin bhí orm leanú teráid agus céim ail sa bhéarla. Ach in dhé sin rinn mé éar chéimena sa Ghaeilge fásta. Wel, falláthair tá ma Janústaidir ar an ánscoil agus tá ma géirí dáchtarachta aige agus bunan an dáchtarach sin, bunan an taide sin leis na haistrachain a dhéantar ar ghagamidí a figiúla Ghaeilge sa deisceart ó bhéarla go Ghaeilge. Agus just bunan sé leis na min deifríochtaí a chur an daoinéisteach agus iad a gastrú ó hangóhain go teanga eile. Bhí seapanis agam fadóhan ar náid tá Ghaeilge agam, tá bhéarla agam, tá Spáinis agam, mar bhí me mo chóní sa Spáin ar fá bliana. Agus chunne me mo Spáinis a bhhad níos fearna mo chuid seapanise atá chur bhéir hiúlanis. Agus heaglam córa an as Frankis fásta agus heaglam rudí ordu a siopaí agus rudí mar sin sa Ghearmáin fásta. Cinna scrú Gearmanis ar hallig maithir mar bhí maithir ina cheama cogaí i réithin darna cogadónda. Mar gheallar sin bhí sé sin lífa sa Ghearmanis agus dóla me get a bhagúí sin ar bhí móg. Deanna me lán rudí camera, is mailam bheith ag rathaíart, is mailam cócaracht a dhéanú. Cén nachhfuil me intamáid ag an ceol choróir bím se búlú port ar an Neadóg Stein nó ar an concertín fásta a tá milteanach leis an concertín just ní eaglam an gléis sin hena mar chorabí, but Janna méireacht cibéisceil inar na míon duine beala hart. Agus chomáile sin is mailam rudí a scríú, lora me fadúla sin ar báil mas mailah. Agus is mailam an seandálaíocht, an spéis agam, I luairthaí bhanas leis an seandálaíocht. So sé sin na luairthaí is mó léam taobh an mhaoid an obair atá ar bun agam an teangólaíocht. Seo ceann na dantí is fearlam as na dantí tá scríomh agam de fáistí agus líam na Sopóige an tanam atá ar an dain. Bunan sé le í a hána agus níl an amseir anta fórstaine aniu, but cibé Janna mé éireacht é léú. Líam na Sopóige dal an scéal is anan sin agus Will o' the Wisp I Merla. Í a hána tán, fan sa teach, fan is tí, mar bé taobhsí agus arachtaí agus púcaí am mhaí. Líam na Sopóige an tanam atarm, agus bím sé sa rélig má hallas bag garam, agus bíon an ihe bio nó marú le má charde, ag siúl hí san seo nó a geitil sin arde, éist ní cat an glór sin ach an tean van sí, ag céirú a chuid grúige an sin ar dhín an tí. Thuas ar an chroc, tíomh am mhaoid an chathair, tan vampír a geitsilt leis an sciathe an leathair. Agus orc ar an taobhse, chomháin leis an flúr, sa sean chaislan folú a mhair an túr, a gaire sa bhainil mar tá sé gan cheann, is tá aige go mhaid gur íthe hána a tán. Tá cailleach ar scúb a geitsilt san éir, na bhecinn tú an scail thúg a hard in san spéir, agus bé me se leo is an ghí a garú, as cin chathair na meo agus rélig na marú. Tá me se a teart fad a chunne, tá ma bhéir a fad a fuara ag scríbú na glunne,
ach ná tiontaí, ná thorc ar an inneó gú, nó béidir. Go ain se thu!